tere hommikust! Tulen just väga kummalise bussi pealt. Bussijuht poole tee peal hakkas kuskile mujale sõitma. Reisijad hakkasid karjuma, kuhu te lähete, siis ta sai aru, et ta seda valesse kohta, siis ta pööras ümber, hakkas edasi õigesse kohta sõitma. Ja siis mina olin nagu enne oma peatuse ainukene inimene bussis. Ja siis mul oli aegsasti stopp-nupule vajutatud, kohe enne eelmist peatust, ja siis ta tuhiseb mu peatuse sealt mööda, kuigi see stopp oli juba, mitte viimasel hetkel, vaid kohe praktiliselt pärast eelmist peatust lahkumist vajutasin stopp-nupule. Ja siis ta tuhiseb mööda ja ma rõigatan seda teeteks ja siis ta hästi kiiresti pidurdab ja siis peatusest eemal peatub ja siis ma saan ikkagi välja seal tulla, nii et täielik söör. Et huvitav, mis selle bussijuhil täna viga oli. Äkki ta oli raske päev eile. Täna on esmaspäev, jah, muidugi, jah, äkki ta oli eile mingi pidu või midagi. No jah, väga selline veider bussi. Aga mõtiskama ka natukene, siis ma räägiksin täna ühest tähelepanekust, mis on tekkinud seoses ladina keelega, et seal on teatavaid sõnu, mida tänapäeval tõlgitakse selliste väga tänapäevaste terminitega. Näiteks see opus, eks ju, palju tõlgivad tööks, opera, tööd, mitte nimelt, võib-olla pigem teod, eks ju, mitte need teod, kes mida maad roomavad, vaid teguteod. Ja siis, miks ma sellest tööst tahtsin rääkida, jah? Et töö on selline väga selline suur, tohutult suur termin, jah. Näiteks öeldakse, et töö on oluline, siis ma ei tea, millest räägitakse. Või räägitakse naiste tööst näiteks, et naiste töö on oluline, jällegi ma ei tea, millest räägitakse. Ma ei saa sõna võtta nendel teemadel, sest ma ei tea, millest räägitakse. Et põhimõtteliselt, mida on tehtud, on pandud ühte patta. On ühte patta pandud tere!